sharnoeq-awr sher. Aqduimaf gardzer nar ghawq-ir nae jawr-eu miqkhof yawkhof deuq jawrganq nga taq. Yawmuiq-aer haw nae marlawv ni ja keuv nga nar, ngaq-aer haw nar yawkhof teughaq nar miqkhof ghaq tar daefmuiq dzaeq gar dur nga. Miqkhof ghaq nar smr khof byanlar, oeq khof byanlar, ngaq khof byanlar-awq ni, zaqkhaq maqpov mawr jawr nga. Aqjeq mirnae nar, nar khawf nga. Aqyawf nawr aqjeq mirnae zaqkhaq maqpov pawr jawr-aer nar, armyaq ghaq puqle-awq ni garhu ghaq lof maqmuiq-a, garhu ghaq lof-aer maqmuiq nar sheuqpar nae aqjeq janr-eu ngae nga. Aer nawr sharnoeq khawf sher. Khoerghaq tar muiqdzaeq tsawrhaq nar nawq-anr dawqdawq maqpar jawr-ar nawq. Ngeur maqngeur-awq. Maqtsaq nya laf. Ngeur mya-or. Ghaq pyurshuir jir jav, zaqjaq jir jaq, nuima jir muiq. Aqcawq aqbur nar myavnuiv baef-ir jir-awq. Nawq arduq-aer taqtaq-aer paer bijawr-awq. Ngeur maqngeur-awq. Maqtsaq nya-or. Teumirnae nymr nawq nae daef teughaq muiqdzaeq mae. Nuijeq-aer tiqjeq-aer taqpar sharnoeq-ir teughaq khanqlanr nar. Or, nga khoerghaq ngar-eu navni muiqnaeq nga laer. Aqyawf nawr muiqnaeq ngae, aqyawf miqzaq muiqnaeq nga, maqmuiqnaeq nga, maqmuiqnaeq nar nawr maqyaer aqyawf miqzaq tiqnan geuf-ir-awq tiqgar dur nga. Ngeur maqngeur-awq. Dawqdzmq aqgeu teuv-anr jawr nar aqgeu jeq-eu nuisar jav-euq taef nga taq. Lafkhaq tser tae sher. Maqtsaq nya-or. Lafcif hawr-eu ghaqkhaeq teu nar tiqgar nyawq nga taq. Nawr lafcif nya nar ghaqkhaeq myaq-eu lawr, lafcif maqnya nar ghaqkhaeq ceuv-eu nga. Garkawv teu nar tiqgar maqsheu caev cif nga. Nawq miqzaq narlar ngae-aq, hawqsiq nuima anq jir nae jir cu peuq nga nawr. Lafnyir bijawr khoeqtaq ghaq narlar ngae lawr. Uqduq ciqpyawr nae can taef-a haeq ngaq-eu naqbawr. Teumirnae nawr aqkar taeq lar tsar lar nae yarkhaq jar-aer ngawr ni ghanrsanr khof-anr maqtsaq le nga taq. Or, ngaq nae jawr khoeq-eu aqcawq khaqdzerzaq-eu ghaq ngar narlar gawrlar taq nar ngaq bae maqlavsav can-aer nae aqcawq uirlar-eu taef nga. Teumirnae nawr gardanr maqtseu garkawv teu sharnoeq sharnoeq jawr nmr kaq, nawq khaqdzerzaq-anr yawmuiq-aer lavsav nar ghaq tsaq mae. Aqli deuq nuima lar mir-awq. Nawqma aernaeq nya, aqbur jir tov taef mae. Nawr tiqjeq maqsanr ir-awq ni nawq miqzaq nawq nae daef peuq nga. Maqyaer tiqnan nawr mawrdo maqluv nya ir, shaqlar ghanqlar-awq ni nawq miqzaq ymr hawr mirtsaq anq jir nae khawqya shar shar-awq ni nawq-anr cu peuq nga. Lafnyir bijawr khoeqtaq ghaq lawr. Jeqhu nyiq nav nawr khawvlar taef-a. Aerni taqler jeq maqpar ngeur-a khawdov taq nar, pyawq jir maqpaer-a mawr-a nawr. Armeuq kaqmir jawr-ir-aer aer-awq ni, nawq-anr jaqmyawf myawf-eu taef mae. Nawr tiqjeq maqshar noeq ir-awq-a. Maqaer dov mawf-awq ni dui mae. Marlawv ni nar heulof-aer mae. Teumirnae maernmr hanr jawr nae nawmaf tiqdawq aernaeq nya. Aqcawq-euq miqdaf nmr aryaer-anr dur mae. Aer-awq ni armyan-aer paer poq nya nmr lawr. Yawqha-euq miqzaq nmr arpaf-anr dur taef-a. Aer-awq ni tiqzir nawq nae daef-eu yawqha miqzaq mae.